Dak nelitum Boha along nangtum media akorte atum kevang apot nangtum aphan dak suri suri kardom pajirlo. Lapen non nelitum so media along kangni pon nelitum chepachinipo, neli men abangke Harsing Ronghang, neli Karbi Anglong Rong Asar Amei a General Secretary. Alangli abangke Hima asar lo, Rubising Terang. Lapen alangli abangke Bophong asar, lake Longsing Bey. Lapen hapu ke Baisong Serong Thom a General Secretary lo, Jameson Ronghang. Lapen lapu abangke Secretary so lake Hima asar barim lo. Lasi kopi athe si pini nanglitum aphan, nelitum media hoi chohang nangkok ma lake lahalang ya. Kedamtang Inglongkiri Sport Association lapen KKC angbong alam sapso kedokok ajoine nelitum along Inglongkiri latum abang lamhoi nangpilo, la Hengbeng Engleng atum, la nelitum aphan lamhoi nangpidet pen nelitum bisar bom ahut nelitum jitu KKC lapen la Sport Association atum angbong nelitum chibisar bom ahut seta adak nangchijok dun dokoklo, labangke West Nathu Longri 12 Sarbi Amei pu atum dak nelitum pu East Karbi Anglong a-part along ke nelitum dak Hima asar do, Bophong asar do, Longri asar do, lapen dak Waisong Serong Thom do. Ladak nelitum chibisar si ako pen alanglitum labangso abisar nangdengdun abang nelitum abang ningduk si chipulo. Athe nelitum dak Turong asar ta alanglitum bisar pajujilang. Si bisar pajuji ako si alanglitum menmen jitu Welson Tisso pu abang angsong damjilo. Longri 12 Sarbi Amei along si menmen report pidamdet, dak Bophong asar do, Longri asar do, ladak langplot alangli aso keklem abangke Welson Tisso ta chokchepiklo pusi nelitum puda. Lasi kevangjilang madu a-Karbi non dak nelitum East Karbi Anglong a-part along a-part anke madu tame laso abang klengkledet si me. Athe dak nelitum Rong asar do, Bophong asar do, Hima asar do, la bisardet pen ke-un-e pu abang la nelitum chehang thuji. Recho aphan tame, Longri 12 Sarbi Amei aphan tame nelitum chehang thuji. Seta nelitum dak chingvai bom ahut, dak nelitum bisar bom ahut nangchijokdun abangke lake chokche pusi nelitum ahin pen pudamlo. Te pini media korte Bamukh Mumar atum aphan chehang nangkok pini dak Taralangso Semsonsing Ingti Ingno ba IB along nelitum alam abang pen Rong Asar Amei pu pen ethe timi pachini alamthe pata ahok. Ahoklo tema neli ta Hima asar pen ke adu ahoi si neli ke chari chalom chom nangji. Bonsita adu ahoi apar krak pen ke nijang Longri 12 Sarbi Amei atum bongkrok nangkepuji pu arni longlok pen amat nelitum ta ahoklo tema ahoi nangkepar. Lasi nelitum ta ahoklo tema bang osomar iti longle ajoine pen chingri saisai lo, teme Rong Asar abang lam chethan bom ahut, chebisar bom ahut si long, jongsi un-e pulote Bophong asar dolang, Longri asar dolang, Longri asar te neliphan Hima asar abang nangparjuji. Ba aphi seta koson tong Longri 12 Sarbi Amei along bang dusor damde, labang chokche chot. Pente Longri 12 Sarbi Amei mate recho kethe atum ta alangtum aphan ta ahut si pot pot si alangtum kupti parai pen puke nangkap kelo do. Pinpo nang-elo, habe nang-elo pusi alangtum ta nelitum duri chakhai chapini ami gali ho, nelitum pusa thokep sa thokep ta pot pot dotang ko pot, lasi puke un-e pute nelitum ta ahok tema Rong Asar chebisar detlang, ansi Longri asar dolang, Bophong asar dolang, ansi Hima asar un-e pute nelitum ta recho ta kehang ke ta kehang. Ako nangke village court ta dolo. Ajat ta doyalo pon non abangke isi abangke Gerson Tisso lone KKC atum atau chokche chot abangke nelitum ta kebisarji upe tame kethedung alam ke la bongkrok anampo la Dumbajong abang si sar Longri 12 Sarbi Amei pu horbong nangpuji abang nelitum ta koi. Athema horbong nangkipuji pen ke osomar kejui alam kali ya. Longri phang ho, longpat phang ho. Lake kepulo longri phangphon opada phanghu ke det. Monit tong pathi pone, monor dam pone, tumon tong vang pone, tipi tong vang pone, mi tong vang pone. Jongsi bong kro nang puthek arat ba pute chorolo. Te pho thita halai itum amu Sumila Ronghangpi aphan ke sarkur ta kehingno chokche pasi mo hom tum pu-etlo. Te hadak bong kro nang putu thekthe non la longle chairman pensi itum korte itum amu. Phansi bong kro nang puji bong kri manam puji dak la. He belum bojong hang vangpo, puke la neli ta hima sar kang pro tu. Athe bong chini ke bong kro ke longle an kitum kali. Tente la bong kro nang kipu ke ilitum ta lake kam adu ki adu mandet. He lake tu theke jun mandet itu. Lasi alang tum sar ru sar hang hum la mun tor set ke alang itum longri sar ke longri kri sar habe me ta asap o kington chetha sar pa pabisar nang lar pabisar nang neli ta. Non si ingthek dun apot non itum pu ke nang ingbak longle pu nang kai longle pupe. Professor itum si sar pabisar nang pu kong asar dola longri kre ni asar dola itum ta. Hima asar ta ni ta tini lasi nangtum aphan lam chepangjar nangtum ta lam nangpangjar nangkok. Longri itum ta lam pangjar nangkok lasi hima asar ke ni ta. Pini nanglitum aphan kepu kevangri pupe. Ta vursi hot plak elo hot hipok elo hot neli hima asar pen telang si nangtum aphan nangchunrilo. Kardom.